Jotono phung kaham regang jing hoi regang ngan jing hoi tinini ani topik ongka once a warrior always a warrior abunuti ang kisisa ang noroni thani sanani chesta khainai kok ongka puila no ano ani biography no kisa norno ang sai khanari nai যে রিজনাল পার্টি বা যে তাবুনি আঞ্চলিক আবো পুইলা 16 জুন 2009 আনি পারাও সাইতল হয় মলসম হিনাই আরো চিনি বরম গনাং তাবু বকথাং তিনিনি প্রেজেন্ট প্রেসিডেন্ট স্যার বিজয় কুমার রাংখলনি ইয়াক বাই আং 16 Jun 2000 ang regional puila ni movement khaimani abno tiang sanani musungo takhuk tai bukhuk song nung once a warriors always a warriors angnaning khangkai chung tama khainani nang abo chung puila ma bujinai tini gobang ma chung rajnitik dolo nugo takhuk tai bukhuk song chini je ideology je chini imang যে চুং মানানি বাগাই ফাইট খাইমানি আবনো পগরিনানি বাগাই দীর্ঘ 75 বছর জরাতই ওয়াক বসাবাই উন বসাবাই নিনি রাবার চারাবাই ফেমলোক জাগতে তিনি ও কন্ডিশন চুং কালাই দङ কারণ চুং ওয়ান্স এ ওয়ারিয়ার্স অল এ ওয়ারিয়ার্স নি খাতি চুং সামুং খালাইয়ানি বাগাই তিনি ডিভাইড এন্ড রুল পলিসি নি কুলুগাই চুং দङ তা খুকতাই বুকুক সং আং তিনি সানানি মুচুঙো যদি নং once a warriors always a warriors angnaning kangkai nini activities tai nini o wansuk mung abo stir khai maton nai takhuk tai bukuk song ang tini nugo gobang ma oro chung bai chung bulai rinani toklai rinani bagai cokran to gobang ma tabuk kelai tongo tini ang sanani muchungo miani je speech khnawai chini borom ganang emj baburanjan ni kok khnawai belai kheno dukhu nangai tongo takhuk tai bukuk song kok borok bai koburu প্রায় 90% মিলি tongo phia chung jara molsom halam tong nai rok 0% phano kok borok bai molsom kok ba halam kok milia hai phano chung kok borok language di bagai chung fight khayai chini molsom bujagai tongo takhuk tai bukuk song amra kai chung sabdan ma tong nai chung chini nahar mung greater tripura land mayasak chung chuba choli chung thana nang nai takhuk tai bukuk song gobang ma oro chung nugo বিশেষ ভাবে আং দলাই নিব কিসা কক সানানি মুচুং তাখুক তাই বুকুক সং বুইলা আনি রাজনৈতিক জীবন 2003 হইতে 2008 অবধি চুং আঞ্চলিক চুং বিকে রাংখল ন 5 বছর চুং এমএলএস নামখা আমনি পরে 2008 হইতে 2013 পর্যন্ত বন এমএলএস নামখা শুধু আমবাসাইয়া চিনি দলাইও প্রায় এসটি 4টা সিট তং তাখুক তাই বুকুক সং 4টা সিট হবো তাখলাই 2023 3 জন এমএলএ নখনি চুং ফুনুগি রিখা তাখুক তাই বুকুক সং abono once a warrior always a warrior aboni orthono takhuk tai bukuk song anboke ang tini sanai je chungno gobang basawo pahari chung yes chung pahari no chung o paharono tongo chung o paharono tongo o paharo o hatai o hapung kuchung tongoi no chung olani bolong di chamung chawai bolong di tuisa tuimani a chawai chini chuchu song chini bora song thuimani o paharano thui thangbai ka takhuk tai bukuk song ambagai chini chuchu songni o phola tabu buchung no kitingai tongo o paharno keu chungno segai magala judi segai nanani gangkai borok kathang tongai mangalak takhuk tai bukuk song o pahar chini o pahar o adc elaka chini no nai abono greater tripura land no nai takhuk tai bukuk song ambagai chung abok chung amni bagai once a warrior always a warrior nang nai tai kaisa paitha ko ang sanai takhuk tai bukuk song chungno moharaj ni tuidun mumbai tini kbangwa thansa ngai neta kaham chehra nugoi belai kheno ani khak chang kha takhuk tai bukuk song mane chung 2000 ni simi je rajniti khlaiman ni bisingtai chini original party no 3-4 tukra khlaiman ni pore tini 2023 hai no hai ang borom ganang gauri songkor no nukha borom ganang buddhu no nukha borom ganang onimesar no nukha borom ganang kbangma chini
Mewar kumar jumatya songno nuka abono thansa takuk tai bukuk song age chungno bibranto khlaimani diwat and rules policy khlaimani piring poroi khlaimani no tini bubagani bisingtai thansa ongai leader rok ni mokhang chehang mani bagai ani kha belai tongthoka ang bagai brown bagai pal khaya pakhok lon nai takuk tai bukuk song an bai ang koklok bisi salia karon ora chini senior most leader kebang ma sanai tongkho brok ni khukti chung kaham kok khanalai nai abono ang nayo once a warriors always a warriors ang naning kangkai chung thansa kai ma tongnai tai chini na harmung ek matra ongnai moharas bubagra tai greater tripura land chung 100% tupnai hinai sawaino ai okok kisi sawaran samani mathak sinai jotono khulum ka hambai moharas ayu loktong triprasa ayu loktong greater tripura land dakti manthong